30 musim kemudian di tahun 98 barulang sejarah lama. Biasa panjang bau juang ko laweh ado batapi bamulai bakasudahan. Baitulah jo orde baru. Tak kalau masuk dahulunya mulai ke memerintah. Ulah ditirih dari lantai diantaria asubarang mengko Soeharto bakuaso. Kini kostan. Lah tiba ukua sejangku gadang bersiliah tuah balega. Orde baru baparantian reformasi menggantikannya. Kok baringin banalah hawa rimbun rampak baurek tunggang pucuk malepai-lepai awan pisau sirawi marabahkan tumbang di anak mahasiswa. Ini oto batu katuan. Supir buto menambangkan indua-indua supir serapnya. Nan cadia tagak mencaliak nan bingung gilo bemanuang tegagau-gagau pejisian. Sudahlah, itu urusan orang stan. Nan kakok bangkalai enggi mauruh anak nan baranam badan semakin mumuak jua. Umur menjalang 70. Tagelek wakat tuasa lah lindok cayo mentari panih nan tidak angin lain. Di silau adok kalaya jauh bana lari pesangan. Di usua rasua kebakin sikolah nyatu ma'ananya badan taraso mengarisia. Cali adek sultan hape lamo keluaran tahun ketumba. Casingnya tak ame, modenya lah ketinggalan maloka sudik kesudi. Di barang lamo pakai tu SMS lambek ketibu mengirim acok tak sampai. Adang sinyal kurang menangkuk telepon bagarau-garau apa ketenggang barang usang. Stantang hasil usaha stan. Salarui salam menangko basuo bak pantun orang. Panjang jambatan batang titih tunggak nan 28. Sajak ketek mencari pitih lapeh sekiro kedimakan. Kamano kawan itu ikan. Ba akaunya lah dicubo. Dasar pitih dapik nang jantan stan. Indak kujuang baranak pinak de orang bakambang dia. Nanyatur rezeki enggi anak baranam bagadangkan lai pulo biba sekolah walau hanya sampai di 3. Coba dangakalah dek sultan dibilang anak cie-cie itu nandapik dipanggakkan ke ganti bando di orang. Nantuo namo Siti ini lahir di tahun 53 sepulang rantau di Palembang. Adiaknya namo Sianik lahir di tepi sungai Musi kini membawa bengke Honda. Si Agus nomor 3 kini di Medan menatapnya lah 2 cucu di sini. Si Pera nomor rampe diambil minantu di Maaji si Tommy namo minantu. Baradiak namo si Beni mudo matah bujang badangkang supir bajai lah punya surang. Si Linda nomor pinci gadih bau mualapan baleh anak nambunsu pengabisan. Di dalam tahun 2000 terjadi musibah kebakaran Tanah Abang menjadi abu. Adapun pasar gadang nangko pusat grosir kain-kain alah tanamo tamu sawa. Indak sajo dalam nagari sampai Afrika banso hitam konolah Arab ke India. Dan menggaleh di Tanah Abang labiah separo orang Minang. Campuannya Sunda jo Betawi orang Batak haram kok sikua Cino di lantai-lantai bawah. Ada istilah masa itu. Kok pai sanak ke Tanah Abang antilah begua-gua. Mengecek saja basu awak insyaallah ndak kesasek. Sajak nandari kaki limo ke kios ke konter-konter taruh ke toko paparaya apalagi mengampas mengantau dominan CBA nama maci. Kemudian dibangun baru 3 baleh banyak tingkeknya gagah namukan alang-alang raso di Hongkong Singapura. Nampunya siang
Adisiko bana terumuaknya Ustaz. Nan pernah betokoh 5-6 gantinya sepetak saja. Itu pun sama hatubo bamiliar haragonyo indak tagakai di orang awak. Kesimpulannya, kini si Cino bakuaso si Padang sanggup manyo tiap tahun haragonanya. Pesan kami pakai nusana, kok pai kata Tanah Abang kini kok usah babasu awak juo baraja basu Mandarin. Sebab balah deba itu simaklah bunyi buah pantun. Dulu bernama Pasabanto Terminal Oto Bukit Tinggi kini menjadi Sualayan. Dahulu awak dan kodonyo kini orang lain mengamudi berbuah ratok tapian. Itulah yu ratok Maaji induak samang nenelo ati. Beliau tageser ke belakang membuka restoran laponasi. Sejak ketika itu pula putus hubungan ke beliau. Terima kasih banyak-banyak Maaji jaso dan tidak terlupakan Allah saja membalasi. Kini mainggi 70. Babelo lalamu indak kaki limo laba tinggalkan di pasar tak mungkin lagi. Anak na limo la talapeh tinggal si bonsu tanggung jawab. Maka ibarat orang pakarang, indak mungkin kalau lai menyabuang riak juga lombang menyerak mairik pukek. Kinilah di tapi-tapi saja tan manahan lukah di muaro bada jubilih nampacakau. Jauh sabalun kebakaran ateh saran usul Maaji. Enggi mengontrak kadai ketek yo di pasar Rawamangun dilirik kain barang sudah. Untuk menambah pokok jolong meminjam dari koperasi di sisi je barang utang. Itulah jasa pengalaman bagawa di Tanah Abang. Alhamdulillah bana. Lasuah menggalih masa itu zaman Soeharto memerintah. Pitih murah pesaran rami selesai saja jalan bengi lari kancang kudo saulah. Barakai Asia Rawamangun berdua anak kuliah 3 kali baralik kawin. Dukuh juga lang amak pajak talaki pulun gantinya. Namun sesudah reformasi batuka sai negariko. Nan gadang bertambah lambau, nan ketek semakin kucuy pitih sari musuh sabali. Buek di musim kini nangko, kalaulah pokok-pokok tangguang kurang digat manuka mode barang utang kedipanggakan, alamai ketinggal ara-ara stan menggaro jarami tagak. Mungkin Sultan tahu juga. Allah kesipai daerah kota tinggi gajujuran datikam. Biarlah bansai saleongeh disiko gensi nemparalu. Walau banyak di pasar ketek rago miriang dapat memilih, namuannya antri kaboloa baselingki karamayana behasalai ke menggadua. Padahal stan barangnya dari Cipulir sandal madein Cibaduyut ke meja buatan Tembegindo. Tapi dek balanjo di toko gadang peh manen tiang tas bemerek karena isulo indak membawa itu nan dunia orang Betawi. Itulah pulau karanonyo mencari palayan toko nan mudo nan gagah rancak gadih kami murah kucinten. Jinak mentabang tabang ngerawak pandai menjejai orang lalu. Atau bujang nanelok kepamenan curiah jaringan bibia orang penggalak dari jauh tutua lama muli berantuk. Pendeknya Ustaz, kok sampi sakete salah banang ragi baginjai tamaha dari sabalah, biarlah. Dek tunggang matu karupo, joge mai malalukanyo urang karambau babalanjo. Ada enggi kok nalababang tanah, kok dicoba pulo aja si boy. Dipuju ayo umbok dipuji disanjuang-sanjuang tapi tak sampai resik penjara. Malah melonjak anak bagi babalia awah panabangan stan. Tibaihnya bacurik bungkang nyoba suah jo kato-kato. Awak dituduh tua genit sialan segala macam. Apa ketenggang gaik mumu menyipak coki di bawah orang kiki manan galak. Kini enggilah 70. Banyaklah sagan dari namuh nan bak pantun di Pagurawan. Tinggi ranahnya ampun pagi sabalik berumpun buluah. Jangankan bukit kata daki turun janjang badan mengaluah. Babelo lalam indak.
Kakilimu curito lamo kakadai gamang latibo. Lago tak mungkin dipanjangi dunia usai angan balipe pane alaso na baranti. Kalau dicaya isi kadai dibalik-balik buku hutang di silau pitiri kota, cameh tibo rusuh pun datang di siko badan merumuaknya. Sebab itu ketua ambo, tabi pirasa dalam mati baraso galeh ketauncang. Gadang singgulong dari baban tinggilah sawah dari banda ayan tidak tajun lai. Lalu betong malah barang. Tansano lai bau juang itulah rasa kiawak. Ku ameh balampih tinggal loyang itu nan tidak baame. Nan bedo stan. Ayam tabang jo paso-paso pokok tandeh utang balung gua. Mungkin bakujui badan diri ke manu enggi ke bayo. Sesudah ditampi diindang tarikh dikisai dadak jemalukui bersisiah atas jobare, ruponyo dari bakiro tahun lapeh pokok susui pangka temakan tebanam galang amak pajah. Tapi syukurlah utang katoke lelang say kontrak kadai talunasi julo-julo taisiju. Sesudah diulang-ulang bak manyapuastan dibalik-balik bak memanggang ditungkuk ditilantangkan. Tibolah golek dinandata bulek pikiran masa itu. Dipulangkan kadai kanan punyo babaliak siriah kagagang salamek tinggal rawamangun. Kok sultan basudi basiase mangalah sampai deba itu menggi acu babitia. Pasal langang jubali hendak arak-arak panuh adik kota anak buah hendak tergaji. Sedangkan pengeluaran tindak tertimbun dek putaran gadang muaro dari hulu. Selain dari sewa tampe, na lampu wajib dibayar pajak memajak dilunasi. Kemudian pula, ado benamo uang sampah, ado bagala keamanan sadunyo ndak boleh ndak. Alun pungutan ke pungutan nan dia nan jinak semua saja. Baik itu pun sumbangan wajib, sumbangan sunat, sukarela, partisipasi segala macam. Pendeknya banyak, sambuah. Lah habis itu menggi, alun. Orang baga meminta bagian THR managiah pulau. Nan fida tangan menampuang nan suak mencekiak botol muncuangnya bak baun tubuh. Lain saiknya nama merektan. Dari berutang ke berutang, cah salang, cah mambun membayar sekali aram ditagiah di garegaknya. Di malah kincia ke balenong, ayah ketek roda lah baliang aluran tidak naik lagi. Maka tabi pengana masa itu memuta ke polo biduk digajua suri ke muaro. Tidak mungkin kalau lagi mahadang riak juga lombang menyerak mail pukek. Kini ditapi-tapi saja manahan lukah di banda bada jubilih nama cakau. Dibuka kadai di rumah menggalih barang garabai cukik-cukik barang harian. Sajak nandari lado garam, gula, kopi, sabun, joroko, taruh kabareh sayo mayuan. Kalontong menaruh pulau ube-ube ados ketek. Sebelum minyak kami jual. Minyak manis je minyak tanah. Minyak arun je minyak angin. Minyak pisang je minyak ikan. Dan tidak ditaruh minyak badak ataupun minyak sinyonyong karena jarang nama kanda. Ketarado usaha baru nangko tangih baraso dapat pujuk indak tetagu lamu banah. Walaupun jatuh turun pangke dari auto tajun ke bendi cako kadai kini lalapau, tapi berakai doa. Saulah sajo jalan bendi, bak usia tak payah hame urang menompang sampai jo. Buek di RT tampe tinggal warung PNG lah tanamu bayi lamo ambil nan baru. Lah lamo bakal lamuan mencaliak kayun lapawawa. Lah banyak orang mai kuat tiok sudui balapau ketek agak tadayu jalan kudo. Tapi di awak orang lamo barang pun laya gak cukup langganan lai bak semulo ulah takabek di piutang. Tapi heran sang. Dipandang dicalik-calik dia agak kiro-kiro ampiang setahun perjalanan galeh semakin susui juo lapau rami pitih tanampak.
Di mana pola salah siliknya? Apa Pareman resek panja atau kampung ku banyak tuyul masuk mengacala cihutik? Sasudah diusua di paresos dan dikaji-kaji semua surang, baru basuo penyakitnya. Rupanya tirih membosek dari lantai boco alwih membawa kamping jua bali tinggal di buku. Bonurang berlimpik-limpik lah banyak piutang mati tidak mungkin dibayar kontan. Kini ko kemari senjang, ketaruh badan kailang kesurui rasa tak mungkin. Bak dapet buah kepayang dimakan mabuk dibuang sayang. Kok piutang di loro panjang, alamat tali dijujuknya. Indak dibari orang mambon utang nalamo hilang laleh. Maku dipakai ilmu balang-alang. Rasu angin kancang yate diulua banang cie-cie. Nyampang kok tali agak kandua disintak basi gulambek diansua memuntal ke gumpalan. Kini ko tiba penyakit baru Ustaz. Antah sia kolah nan bingi, antah dari ma datang hujah. Kabar berito batarimo habis kontrak tahun muko rumah diambil aranam punyo. Padahal salamonangko sabalun jatuh tempo baru piti dahulu dimintanya alun kandaknya nan tetagun. Alun leh habis nasi jolong patambuhan lah baunya kan. Berbagai cara dikaukan. Diumbuak, dipujuk-pujuk, diganja, seo dinaikkan. Namun buah sandik tajin tak lalu awak tak dapat minta suak atau putus dibarikannya. Keluar. Apa boleh buat San? Keluar malah. Di ma tubuh, di ma di siang, di ma beranak, sinan dibuai, alulah dagang kata camek. Awak biasa digalombang lah siso ombak mahampehkan. Sadang dilawik lita oliang kunang kekaram di kubangan. Pantang itu. Salaweh nang kunagari 5 wilayah di dalamnya. Antah ku lulus singgalang jomarati kariang singkarak jomaninjau betawi ngaresiano sinan si BA katalantar. Tekad itu. Iyo juga bagi orang. Di dalam padinan satangkai indahlah bunyi kesadoyo. Baik itu pulau jo anak-anak. Baranam paja berunsana baragam pulau perangainya. Ado nalunak luruh tabuang nan liek kareh membatu nan sanga sandek berundiang nan dingin maha betul. Pendeknya macam-macam. Sipai sebanyak 50. Tapi sungguh pun nampak kian. Tiok nan elok nyoba cekek nan buruak ada buahnya. Nyampang kok kurang janan laya di nan batin kelebihannya. Banyak pitih kurang panyantun bansai penyayang jupaibo rupo kurang hati berasya. Santano gubalo kurang aris tan sayang tetunggang kenan kayo. Kasiah tetumpah kena ranca. Alamai berserak di ujuangnya salah di ayah dahulunya. Ibarat kayu dirimbo kemastan. Ado bertinggi jo barandah indak samu jarak tumbuhnya narimbun narogek lagi. Tapi di sinan angin bangko lalu itu rasio rimbo rayu. Maka baitulah keadaannya saya ragam anak maenggi. Takdir suratan dari Allah garisan tangan surang-surang. Joko nak saya beritunya biar dicurai dipaparkan. Dimulai dari nantuo sampai sebonsu penghabisan tolong didanga disimakkan. Setantang sitini anak jolong rawi mamanyo nan menurun. Rancak nan tidak rancak ame tingginyo sadang elok saja. Tapi kameknyo nan balabihan jo baso manang mainyo manyasa orang tak nyapo. Kurang sesai sabalango stan jo pitih agak bagatah. Lambek lareh lamo kejatuh nyampang tak sabar menampuanyo eloklah ganjua sulit saja. Basikola bang sunarajin rapurnya manangah saja. Walau jarang angko salapan kunun pulau ponten 9 tapi sebuah haram banan sirah. Baik itu semenjak SD sampai SMP jo SMA nilainya elok sempurna. Dia ingin mencari anak orang, anak pun kareh nak nyambung. Masuk kuliah di APM Akademi Muhammadiyah kampus Talatak di Cirende.
Ulah dek bansai ayah juo alun sampai ampek semester bungo tak kunjung jadi buah tapaso waranti dulu. Akhirnya kursus menjahit tambahan khusus wanita di rumah buka jahitan. Dek rajin bakat manaruh 3 kali 1 pameran di rumah gadang taman mini. Tahun lapeh dapat piala ado bapitih bapiagam. Tapi pameran sekali nangko bukan piala nantabau atau piagam penghargaan. Urang kilaki nanyuangkui gagah mantiak barasi gulo. Sialah garan pajanangko batandang ikola baru sitini malu menakua. Sesudah tanyo-batanyo barundiang baramatama. Ruponyo pajako namo si Kamal anak rengranah payukumbuah. Pegawai Kaltek Pekanbaru bagian akuntan pembukuan. Adapun si Kamal nangko kawan si Tini daurunyo samo kuliah di APM. Baru pulang dari Singapura urusan tugas di kantuannya. Mungkin dek Tuhan nan mahatur indak tabatiak kesangajo. Basobok di taman mini ganti basurah pengalaman di rumah cerita panjang. Nah, disiko mulo pangkanyo stan bijo barandam nalang tumbuh. Kini maurak daun cinta batang kayu bungo-bungo. Dek gara Allah Ta'ala kayu batakua barabahkan. Di dalam tahun 75 Siriah si Kamal batarimo di Gungguang ke Pekanbaru. Kini diduri menatapnya berdua cucu di sinan nan bak sepasang anak balam. Adang-adang kami di silau saat cuti perai kerajo. Hari ketiga nyelah balik ke hotel betandang lalok rumah nan tidak layak uni. Allah yang di keduri itu. Alhamdulillah alun laistan. Kece orang daerah dolar bagi kami kampung Geduri. Tuah dape kanyang jobaun panik memandang buah labe karaga samo dikaluahkan. Itu kisah anak nan pertama. Dengarlah pula ceritanya anak nan bujang nomor 2 si Anip namo bebayi lagi yang menjalang ke Bagolak. Anakku kurang terbuka, kare hati bakatu cie sajak ketek nampak obinyo menggili mesin ke mesin redo cawang di bengka pasang. Walaupun agak pendiam banyak kawan pandai bergaul jarang berkandak minta pipih. Tamai SMP-nya menyambung masuk STM dan ke-7. Nampaknya mencari banda tajunan bakat jauhdinyo mudah-mudahan jadi orang. Mulu-mulu saulah sajo kemudian mulai bertingkah. Laga acok talai pulang hongehnyo alau rabi. Laga cu anak orang kayo kabiskop parulangannya. Namu jua bersyukur bana indak tarambau minum-minum marokok mulai raja. Untunglah di masa itu alun ado ganja menganja tawuran anak sekolah atau cewek carukini. Waktu dikalai duo tiba panggilan dari guru Enggi menghadap ke sekolah. Di situ barulah tahu si Hanif acuk membolos rapornya labik nasirah. Dia gih nasihat peringatan bakat tubah ceramah panjang. Adang jeluna, adang jokaret. Dalam tangi amak nyoberang didantuang dilakainya. Tangan awak nang kamarasai inyo mematuang manahankan barubah kaindak jo. Menjalang nayak kelas 3 si Hanif kalua surang. Rencananya karajo bengke sekadar cari pengalaman baitu kanda hatinya. 2 tahun lama baraja di bengke motor orang awak dalam daerah Pesaminggu. Dek sungguh rajin menyimak karajo sepanuati. Capek pandai paham jomasin bengke rami bos memuji. Sesuainya semulo bukan ingin menjadi kuli anak buah masak perintah, tapi mencari pengalaman icaknya masuk pendidikan. Mako ateh saya zini dok samang kini si Hanif buka surang join jo kawan punya modal. Nyo kontrak pondok tepancia di jalan arah ke Bekasi naik pangkek jadi juragan. Alhamdulillah bayaklah itu lai bajawe warih minang sesuai bunyi pituah. Pituahnya daripada menjadi kuah gajah rancak menjadi kepala samui biar ketek tapi menggigit. Sejak membuka bengke Honda jarang bana pulang ke rumah.
Ko alun para lubana daknya silau ke kebun kacang doh. Bialah. Dah. Alah cukui intuaknya surang kami bersyukur mujuagana bakurang baban di kapalo tinggal adiaknya nan barampe. Di hari raya kepatangko si Hanif datang balebaran maiku asurang anak gadis. Pajako sopan pengame, lidahnya bunyi orang Jawa. Mancaliak laku karena tibo ari hati beratak mereka kula pasawu mating. Di sinan amanya beparinge. Hati-hati dalam bagawa nak, inge lagu di janta singi parapek pagaraniman. Deulah gisia juga esoh takubak bungkuh kulit kabel, balago gawe di dalam tabi menyembah bunga api tabaka kampuang ngari. Awas wang. Barulah sebulan kemudian si Hanif bataruh tarang. Baso pajaku namo warsih anak orang Tegal Jawa Tengah langganan makan nasi warteg. Janji arek katola sudah ingin menjalin rumah tanggo. Ayah mandehnya lah setuju di Tegal baralek kawin langsung menurut tanggal Jawa. Kami disuruh silaturahmi menjalan pihak ke sebelah sambil melamar di si Hanif. Bagi kami ayah bundonyo sananglah bana dalam hati stan rasu kuliriak masih iduang. Sajuak di dalam kiro-kiro nan bak lambai-lambai api. Sebab bala dia itu. Ikulah nyatu pelecehan kok. Ibarat kurang bertahun berjariah saja malaco manuga menyambaibannya malambuak menyiang-nyiang. Lah boneh padi di sawah orang lain yang kemanuai awak dibari kata putus. Hati sia dan tak kaibo Ustaz. Amaknya gilo menangis. Baindak menggel yang panjang mandantuan dan tuang ibadan. Tapi sesudah dikaji-kaji ditimbang manfaat mudarat, tantang nangko kami mengalah diantar biduk ke pulau baralik juo mencajinya. Sentano diampang ayabah mungkin pematang jondohnya gadang larugi dari lago. Sipai anak kami lah tahu singkek sungu bungkuak sejangka pantang nangganti yang tak memutih. Atau mana tahu kue. Kok lah dulu patuh dari kilek dahulu bajak dari kabau. Siko melonjak anak bayi muka meenggi dalam tiangnya. Aku yang terkira. Nomor rampe namo si Agus. Mengko si Agus banamukan lahiannya di bulan 8. Bintang Leo lambangnya singo pendiam indah banyak kecek. Matunya tajam menikam kare hati pantang dibantah. Julunak mengko menurui antah sialah nama nurun. Bakawan memilih-milih. Hobinya bermain catua. Membaca dan suku bana sekolah sungguh ibadah rajin. Waktu SMA kalah 3 dia sinyal ke anak. Nyampang kulai lulu hisua tunggu diarok nak kuliah nak ayah nan tidak ada dayo. Walaupun sinyal dia lampu kunyang menghijau-hijau, bukan norem menambah pijak malah gas nyolanyo gadang makin menjujut larioto. Dek rajin kuat mahapa barakai picayo diri Agus luluh nilai merancak. Bajunya bacor yang moriang hatinya baitu pulo di muka indak kelihatan. Ibarat parangai laku singo diam-diam maintai musuh Allah terangkai awak tahu. Inyo karajo jo Pak Regar kurang nampunya ekspedisi bahkan tua rakyat kesiun. Konon cerita riwayatnya ciko. Mungkin ayahnya nan menurun menjojo pakan kepakan hati kareh bapoko indah. Ba itu juo jo pajago. Nyo jaja kantua ke kantua mencari lowong karajo bamodal ijazah rendah. Dek yakin kadiri surang si Agus dapet karajo. Iyo di kantua ekspedisi punyo Pak Regar orang Batak. Bemulai tagak ditimbangan sudah itu mengawal barang akhirnya duduk di meja. Setahun jadi pegawai dapet nilaian dek bos gadang. Pajalko rupanya punya harapan. Agus disuruh masuk kuliah patang hari pulang di kantua naik mikrolet ke Salemba. Lah lamo bakal lamuan dek banda tajudan ayah elok sisiak bintang mencayo inyo luluh titel S1
lah sarjana anak den kini kasihan ombak menyubarang. Alhamdulillah. Maka tanda bersyukur gedang hati diundang orang ke rumah dipanggil guru mengaji mandoa ketik-ketik. Hadirlah jiran jo tetangga serato kawan sekarajo langkuk pemilih rang sakampuang Pak Regar tibo dahulu. Iko berita kabar baru tentang kejutan istilah kini kesutan yang dirapatkan. Di malam semalam nantun kami lahiran lagi bini lagi seketek yang mengganjia. Menggi. Ado surang anak gadis sarantak tibo jo Pak Regar antah sialah tu garangan. Badan sinta gadang bakaka kulit nanaga karaangui iduangnya terapung-apung. Asah badake Yesi Agus duduk dan tidak senang diam. Mengecek menjelik bibir matu mengalok-ngalok jur. Tiok sebanta mengaruh tas sangkuati meresek pitih kiro mencigok camin ketek maratu-ratukan badak atau menyigi gincu bibir. Ramahnya bakalabihan. Kiawak pada ayahnya. Ba mama kainduak bare. Manati yang lincah kada puak kami sipak sintuang muku walakan. Anak sialakoh paja mangko sekali angko mana. Selesai orang mendoa, tinggal Pak Regar rombongan sinan terdapat perundingan kartu dibuka di beliau. Kesimpulannya, deinyo menaruh sirih tanam kami menyimpan pinang mudo. Taraga beliau nak menghimpun dalam carano rumah tangga. Dia minta si Agus kami nantu untuk anaknya Magdalena. Iyalah pajan yang cakutan. Jo si Agus lah bagalinting. Siko tasingko kaloro. Mangku bajariah selamuku tujuan jaguang masyarakat nak memami kinan tanawa ikong kasih sebananya. Ya, kalau nang situ dahulunya stan nak pulang anak kabaku jan pupuh jajak mainggi disambuang sako keturunan. Tapi Rumi menulak sambah orang nan bak mahawah hawa condong. Takui menjongkek panabangan basawa ujuang nembung kuat. Duri lah nyato kaman cucu aranti yang lah nampak kaman nyangkui orang tapacik di ulunya. Padulah itu nan terjadi dilapih nak ke medan dilapih jo ayamato. Iyalah dapik nan di hati, tak dapik bekanda hati nambak memakan pawah mudu. Hawih lapih masam tak hilang gatanyo tinggal dirakuangan gata nan tidak makan gawi. Babuai tangih dijanjang tingkah betingkah buah ratu. Antah mujua entah mau pe apulah jini ayamato pandailah sultan menemui. Tantang si pera pula kini anak nang gadih nomor rampe lah ia di tahun 68. Nan surangku agak terkelak. Kulitnya bako na menurun kuniang-kuniang menjelino. Rawi saruman jong amanyo abuaknya katua barombak pada rancak kami nalabiah. Walaupun segeh para lente tidak puas sentiang bermasak dan yang lambok kelio jariang sayu asamnya lama panah. Sajak dari ruang tamu lapih ke bilik tengah rumah halaman jo pekarangan sadonyo kami salasai barasiah ilok dijilek. Tapi sayang sekete kurang sesai sabalango dalam licin nado baca puak. Atu menggi bakato di hati-hati adang malanti yang ujuang kecek kurang kekanai tak diagak. Setamai SMP karet tensin masuk ikip sekolah guru citonyo bana dari dulu. Kemudian maja di Muhammadiyah lah kawin baru baranti itu nang kandak suaminya. Sama-sama menjadi guru basambia menggalih baju karidit kentua ke kantua. Barang maaji nanyuangkui mantan bersamang dahulunya. Dek jujur ayah nan menurun, langkok pai barasia pulang. Indak bainggo coba bateh utang nan tidak berjangkauan. Mungkin tanilai namo bayak mengecek lincah berwibawa, tumbuh niatan dek maaji mahambiak si pera keminantu. Tantu dek kami orang tua nyonan bak malacuit kero tajun tekayuah widok kailia satu kandak satu babali.
Adapun maaji nangko orang balingka ampe koto manyumando ke Pariaman dinaeh tampuang keteknya. Anak berampek jadi orang. Ado tentara di Kopassus, nan tuo hakim di Palembang, nan pedusi di kantor pajak. Si bonsu anak nan bujang manggaleh di Tanah Abang. Si Tommy kono namun. Rupanya stan antaro si Tommy jo si Pera alah tajalin banang suto. Babisiak bayoyo nak bararak ke Palaminan. Jari ingin permatu suko. Biarlah tukang membantuannya. Samo menanti di tuangan kita nanti menyeruangkan baitu buah perhitungan. Sabalun bertimbang tando pati ambalau perundangan membana enggi ke maaji setantang maisi adat cupak tetagak negari. Allah menjadi undang adat dalam negari Pariaman rukun sarek pencaputan. Hadisiko bana tabedono. Dek galah sayi ke penjuluak buah di rantiangan-diangan. Tolong dek aji jo bicaro kami menanti beriton. Hah? Jo galak beliau jabe. Ko itu malah perundiangan usahlah hati di Parisau. Tak luluak nantak ketanaman alun bangkalai nantak sudah pandai lambo maturnya. Tapi bana pantun orang. Duo bagandiang pasai buah berjalan bawah jambatan labuliah mengkunyu rusuh mendapat rasul kailangan. Memang salah. Rumi bajuak dinangkayo bak pipi mendapat jaguang tercotok indak telulua dibuang maweh jua. Maka sepakan menjalang nikah si Pera membawa amplop katonyo dari Pak Haji. Di dalam berisi pitih mairiang surat setujuan. Aisi suratnya terenggi. Kata beliau Ciko, kalau meminta amak si Tommy, bayarlah uang jabatan. Mohon jangan tersinggung. Ini tanda berdosana. Jangan ada orang yang tahu selain kita. Hondehkan. Rasu ampuang badan meenggi gamang dipupui awang-awang. Antah galak antah manangi rumi lambo babarito. Nyatu rasa kita bapintu rahmat yang datang dari Allah. Tindak siapa nama nyangko kapak buruak tajua maha. Terima kasih Mak Haji. Terima kasih gunung tajua tadi balik Tuhanlah saja membalasi. Lapih rirayo masa itu langsunglah nikah anak kami. Baralik magadang-gadang awak nan tidak satu rugi. Sebulan sudah baralik si Pera minta baranti baitu kandak minantu. Kini berdua bakaduran manggalih ke meja sudah di rumah buka konveksi. Dangalah pula ceritanya anak nan bujang nomor rampe si Beni kami namakan. Baranam inyo benusana balain bananan surangko. Awak buruak parangnya elok suku bagawa jenan tuo kesaganan muda-muda. Sajak ketek sampai remaja alun marasoi bermasalah. Jo lingkungan sangat peduli ramah tamah basonya santun saulah bana parangainya. Kau ado warga Kemalangan kerajo bakti gotong royong baliau tiboda ulu. Datang Ramadan hari rayo zakat fitrah jo karoban japui anta guru mengaji. Itu tugas remaja masjid si Bini bana ketuanya. Namun sayang kurang sekete sekolah patah di tengah SMP tak sampai tamai. Indak naik ke kalih duo disuruh maulang nyetak rajan, akhirnya menganggur panjang. Walau semantang pungwa itu indak menyusah karena dek kawan banyak hubungan adalah saja rasa kinyo pitih halal uang barasia. Di tahun 98 masuk belipe orde baru nagari heboh kalangkabui. Panggang memanggang dalam pasar jarah menjarah toko Cino si Beni jarang di rumah. Cameh tibo rusuh mendatang takut si Beni kata rambau tabau rendong semogadang. Maka tibolah RW meyakinkan. Kok jarang si Beni pulang inyo sibuk di kantor lurah. Wakil pemuda RW kami satu membantu keamanan. Dimasuk ketika itu umurnya ganok 25. Enggi mulai berpikir surang. Kalau coiko sai ragamnya kabaalah nasibnya Iswa. Gagang panjang baju juang indak tampan bajelo di pimatang leso di lanyang orang lalu.
Nyampang ko indak dapat ado gilo mauruh masyarakat umur semakin larui juga. Tabuang pajako isu kasihan ombak mengkomandi itu nampantang orang Minang. Maka mulailah enggi berceramah batu tua surah panjang tentang hakikat kehidupan. Diberi segala dalih pituah pepatah adat, yaitu babuek bayak padu-padu hiung, babuek buruak sekali jangan. Ditambah dalih agama, tangan di atas lebih baik dari tangan di bawah. Dalam pergaulan disebutkan, hidupkanlah masyarakat, tapi jangan hidup dari masyarakat. Akhirnya yang gitu tu jo kata orang bijak, katanya bahwa kehidupan yang rendah ialah bila menjadi beban orang lain. Alhamdulillah, Ustaz. Walaupun sekolah rendah pendidikan minggu SMP, tapi barakai banyak pergaulan kanyang mendengar pengajian, maka lai janiah sinyal lapinya tamakan pitarwa ayah inyo manggu-anggu panjang. Indak lama sesudah itu Beni malapor pakai enggi inyo dapat kredit pajai. Bantuan bansos kelurahan tersalur ke koperasi jostoran utang dan suah. Sananglah bana mendangakan baalah bana senang hati. Anak dipaluk ditangisi amaknya lalu sujud syukur terima kasih bagi Pak Lurah. Aiko tentang Silinda pulau kini anak nang gadih penghabisan si bonsu nan tak beradik lain. Lah kegali di anak bonsu kasih tertuntuang penghabisan. Orang kulil yang memanjurkan talabiah sayang dek mandehnya malunjak tibu dianak. Sajak ketek di tapak tangan lah gadang teranjo-anjo. Baju pakaian para lente salero memilih-milih kadapua haram kerajan. Lagadi segadang nangku lah bangkeh elok balaki menyasah beha maju. Jangan batanak yang menggulai stan menjarang ayah tak pandai takwi kukunya kanayamu. Anak lah nyato salah didik, indak dibantu dari rabuang, lah bambu maliwak-liwak salah kaca kelantiang kayu. Tarumua badan memikiri baalah kesudahannya. Nyampang kawin balaki suak disiko marawang panjang salah di mandeh dahulunya. Kini umurnya 7 baleh karajo menggili badan gilo besikik jeba badak. Batarak di muka TV HP bergayut di telinga. Makonya stan bamulai hingga niko naik sabalun anyu ilang laleh na enggi pinteh kamuaro jo caro jo parikuran. Itu wajib perlu anyu. Dijapui kisah kabulakang satantang rumah kebun kacang diminta orang nan punya. Dia orang tapacik di ulu awak tapacik di matonyo tak ada bakeh berpijak tapasu rumah bapulangkan. Menanti kejatuh tempo dicari kontrakan baru agak keluar luar kota indak jauh dari Sianip. Angko dipilih daerahku. Pertama nan agak murah sewa. Kedua nan mungkin buka lapau. Ketiga mendaki-daki iana. Mengkasih mendaki iana singkek kok lai dapat uleh lama kok mungkin kamambilai. Dulu awak biasa rami kini tinggal 3 baranak badalah acok penyakit. Sesudah berjalan panjang caliak kian silau kemari pandang Ilya Cigok kemudian. Dapatlah rumah-rumah ketek di jalan arah ke Bekasi Kalapih bengkel Sianip. Dinding tadi tembok sepinggang di muka gang terletaknya. Di laman batiang kawe balampu neon di atasnya. Siko pangkalan anak muda pupunan pareman tangguang. Cewek yu cowok bekapusu sarupo pesatarana. Asa magari akan masuk sasak lah cando muka lapau sasak nan bukan bebalanjur. Jangankan orang kamambali keluar saja berselingkik. Di bawah lampu terang larih nyoputa kaset dangdut menari maradai-radai. Bajoget asah meliwak basorak baasorainya kamalarang tersurungi. Talabiah di malam minggu sampai pagi menggagau-gagau bunyi gitar bunyi radio bercampur garacau ramabua. Nan sendang mana mado istan sudah membali rokok sebatang nak berutang limun saboto paremen menembak sejuk.
Kalau mamaknya nan dikadai bimarao pareman talu labe di muka arak-arak. Bukan bahasa sak bawalanjo tapi main tai canta gelek. Nan etan tanyo katanya nan ninyak maresek panja nan lain ngan kau kotak. Lai gak surang nan membali tapi kepe yang ngalunya lagi sosok pitih nan dibintanya kabatangka awak nan kalah. Silinda pulo nan dikadai alaman indak kejobali. Gilo bahandai bakucindan marayu badata-data pinggu apa jawab ciciak yo. Ijani cubo menaduannya konon kok berang mengatui. Jawabnya barisok pagi bindiang rumah wakuasate onggok-onggok di halaman. Pak RT kan mau tahu. Pak Ansip agak manggau iuran bayi jo. Lah 2 tahun jalan ketiga galeh semakin susui jo. Tinggallah kotak-kotak kosong barang bakaka jarang-jarang lah acok orang nababaliak. Maka tabilah buah pikiran. Daripada karam tatunggang dibuang sawah di siku. Dendang anok lapau batutui baranti dagang sementara. Syukurlah amaknya turun tangan baputa jua baliang-baliang. Nyobue lapek nagosari langkok jokolak josarabi patang menjual pisang goreng. Si Linda mulai mampek. Lah pandai membantu-bantu walau batoko nan bapae. Apa aja menggi? Tinggal mamawa rumput rages tan tahu makan di lawak-lawak marokok bali batang. Lah acok tapakua di munsaji katu indak baputiak sumbayang putih boleh. Lalu nabang uluak lakameh dahulu tibo dari garing. Kadang-kadang sesudah subuh atau menanti lua masuk, pai batandang kesiani karaga di cucu nombor 3. Tapi baru saja tiba di janjang lah buruak caliak menantu. Ayah terletak cendiaro. Anak mulai mengaluh panjang. Karajo jarana masuk. Mituwo sakit di kampung. Kaja nanggadang kabasu naik nang ketek agak penderno. Pendeknya setanlah rapek paga pakai lalu lah harek pasak kunci pintu. Baanya awak kamalangkah beganjua suri ke surau. Ado ciek beritahu saya. Waktu amaknya sakit, tensinya sampai 200 seminggu dirawat di sebeset. Datang si Linda kaudanya pai bayo juriaya. Di sinan pacah perang sabil baca kak bini di sana. Hampeh mahampeh dalam bengke ganti baju abu asorak ulang menonton. Sakete sasa kesiannya. Inyolah nyatu di timbangan mamaci karaju keadilan. Tapi naraco inyak di tengah mangati barek kau juang. Bak kurang membalah ubah. Dituduh hadiah nan malalah si Linda di usia tagak menangis balik pulang. Sajak itu pasak maranggang ganti yang hubungan silaturahim. Parang indak damai pun alun dek kami jatuh ibu hati. Sajak satampuk dari tanah anak diinang di pangkuan di jujai petang ke pagi. Lah gadang iko kabalehnya. Entahlah nasib. Kalau dilihat pada umur diukur aja kudarai karadok mencari duit. Iyolah kampuhan bawa. Bukit tinggi lurahlah dalam sayok patah paruhlah papek tak mungkin lagu dipanjangi. Dek sabab karena itu. Padolah buluh digalanggang eloklah taruh diurat. Diganjual suri ke pautan bararak balik ke kandang. Umpakai kami bertiga sesuai 3 baranak. Pulang ke kampung Kanagari di sinan umur di saya. Sawah lai parak punado rumah gadang tinggal maunyi. Diganang tabik di halaman ayam joitiak di Pekambang tanah Minang sambuilah kami. Maka dilayangkanlah malah surek ke Duri untuk si Tini, kami dan untuk si Agus si Pera di kota Bandung. Kasihanin di HP saja ke si Bini mengicik langsung. Lalu dipulangkan malah rumah selesai utang piutang, kami pamitan bekuli yang selamat tinggal tanah rantau. Di tahun 2006 kami barangkit Jukumarang. Si Beni mahanta ke terminal nyobalikan ke Ricioto na lain jodoh saja.
Baru sarantang perjalanan dibuang pandang bekuliang pandangan sudah pengawisan. Terima kasih oh Betawi. Disiko dagang bagalinsam izinkan kami balik pulang. Tahu Ustaz, sajak paningga mandeh kando ikulah baru dan manangi. Entah apalah nan mahibo gerai kumirai ayamato. Tibo di merak naik peri marupo kapakuan maru. Ditaluak bayu ada ulunya sangkik batulak dari kampung. Terkalo masuk kota Lahat sesimpang jalan pagaralan. Tabayang dusun pabeloan tampik basusuh adu nasib mencari hidup peruntuangan. Kutiko masuk sungai Dareh takana masuk bagola. Dulu diraki palayangan kini jambatan mentarantang ayah Dareh bak ngalamu. 2 malam tadayuk-dayuk di ateh hoto si Gumarang. Pagi-pagi hari Sinayan kami lalapeh padang panjang menjalang tanah narangagan. Manjali singgalang jemarapi tas cinta batin di dalam. Sajua rasonyo sanubari buah rasian malah nampak. Babilang musim batinggakan ulah de bansai nangko juo. Malala derantau orang kan mana gari lah berjajak. Joko dibandiang diagak-agak baalah rancak kampung urang ndak sailok kampung awak sinalah tuah Minangkabau. Walau basuo cacik dicata tapi dek cinto talampau sayang kasiah tadorong cak dulunya. Biarlah. Dicapuak kasiah malaki dibaca sayang tersangkui cinto nan tidak kau juangan. Aso solo 2 salayo 3 padang ngampek kumpani salah banang lai manggilo kunule kain sesek raki. Bak kato-kato si bule rai orong ne kantri elok juburuak negari den ba itu bana bangga keminang. Selampinan daripada itu Stan raso malu menyasak pulo. Lah sekian lah memarantau baurek cando lah suang batu bataru alu kayu rukam. Kini pulang mengapik tangan sarupa orang kalah parang. Raso diupek di saranto cibia cumooh bekuliliang. Cumooh orang. Larabah karam dia condong tunggua menyamak di nagari salodang menyerok kampung. Buahnya jatuh di rantau kami lapayah memaganya. Mako diseka malah ia matu di pucuk hati semua surang. Sebab kampung ditinggalkan ulah perintah bunuh kanduang pituah mamah dahulunya. Talukih di dalam pantun baalah bunyi pantunnya. Karatau madang di ulu babuah babungo balun. Karantau yang dahulu di rumah pagungo balun. Cuadak tumbuh sabarih di bawah jagung orang tugakan. Sayang jo anak dipatangi ibu jo kampung ditinggalkan. Santano ibu jo baju, stan diboka lipe adang-adang, joko memakai bekutiko disasah lalu diampehkan. Kok nyampang ibu jo padi baniah dibacu ditebakan disisiah ke sawah jauh. Bahalah sebab deba itu, joko bayin pun disamayan urek di bawah kawasawa pucuk diateh kabapalun. Tasasak batang kagadang dimalah padi kababuah. Ko iyo ibu jo kampuang. Amalkan pituah gulo. Jarang-jarang tugakan jaguang buliah nampak kuiwa balari. Adang-adang tinggalkan kampung. Tandunya sayangkan negari. Hakikat merantau Jawa indaklah lain indak bukan. Sebarat malah cuhu takumastan membuka sawah taruku menukuak parak peladangan. Nan lamo kamakapai bertambah lawet Minangkabau. Namun samantang pun bah itu, ko indak basuo nan sado nantun paling kurang sama tiangin jan barabui suo di dapua nak susui tanahan mandek. Usah sampai mintu jajok biliak lasare juang pangka. Makonyo Ustaz, mudo den dirantau orang jarang lalu di rumah gadang alu menyeso ke pusako. Itulah hanya tando bekti jaso gimana kanagari. Kini sesudah badanlah rangki kok makan sesuok kanyang bakain sahala cukui. Dunia habis teragak sudah bagan jua suri ke kampung. Hanya minta jo pintu. Kok mati badan denisua
Disiko minta dipandam di darah keserak dahulunya. Di pincuran dan mandi jolong sinan juo mandi sudah. Di bakeh maraja sujud beguru pasumbayangan. Di suranangko sumbayangkan. Itulah tando sopan santun ke tanah Pusako Bundo. Dulu den pai tampak pungguang. Kini babaliak tampak muko. Tarimo kasih Minangkabau. Setibo kemiri kampuang rumah tinggal nama dapati. Janjang patah pintu basau. Lapua condong tungku puruntuh laman sama parak merimbo. Cawan nindak pinggan pun nindak sanduak patah haram menaruh konolah meja jukurisi. Maka diadokalah sugalu duo barang plastik murah harago piring kanso pariu ancih. Nanti makanan sisi nalak buat patut diganti. Diansua surang sama surang indak kesia ke menyarayo. Detiok dikakok main pitih asah diawai main upah daun kunyit membalijo. Maka kampilah uncang maenggi baganti alih sedik kampia. Baralah bana katakanai ulu indak muaro tunggang. Lawi ditimbole kakari yang kok kunun pitih si songkwe. Tapi syukurlah. Tantang nang gantiang dapet bilai anyui nalai kepintasan. Ndak disangko ndak diangan datang pekirim dari si bengi mair yang wesel si pera. Alhamdulillah benar. Babaliak sumangik badan nan mbak cikarau dapet ayah curumpui di timburinai. Ladi cukuikan bare baka. Diansua bacucuak tanam ke sawah mulai batahun babuek 3 barna. Jo bismillah turun kaluluak dihayun tajak tinggi-tinggi mahunjam tiba di tanah. Tingkah bertingkah bunyi pangku atau budua semangit situ. Sabanja lai manakah. Banja kedua mulaikan 2. Cukui ketiga lama leo bak kaset lamah baterai. Acok tetagun paga alih lutui guyah angok bakajah. Bab bintang-bintang pencaliaan badariak-dariak tulang pinggang. Konolah pulau Yusilinda saja hidung ditampu hangok ikulah baru masuk lunau. Cah mahingong ke belakang sebanta mahambuih tempat tangan manampak konceknya manggagau. Amaknya duduk tersandar mau jua panjang di pimatang. Dari tadi gilo bakipeh lahkar yang kawa disasok. Indahlah dapet disasali stan. Iyo juo bak kecek orang. Gadang garundang di kubangan gadang buayo di muaro. Ulah lambe lamu dirantau badan biasa tak bagarak kini tepaso main tulang. Yaitu kebalik. Pendeknya di hari sehari nantun alun saliri wasudahkan menjalang wakatulu kami balik pulang. Bayar yang ngiriang ilia banda kedayuk-dayuk depi matang seroman tentara kalah parang. Itu di hari 6 pertama. Perisuak diulang pulau. Disambuang disuaknya pulau cukik sapakan basi tungkin. Sakuduang piriang alululuat. Baniah bertambah gadang juo orang sabalik laba tanam. Kasudahan menyarah kalas tanpa paso upah kaupah nan jinak juo menangguangkan. Ala dicubo masuk para mengkasui batanam kareh di sisi tanaman mudo. Baru setibo tepi ladang mencaliak sama baluka memandang rapek kayu anak. Surut hati patah salero banyak lagi yang dari anggua. Ditanam ubi paranci sebulan mangko daun entah kebilo kabarisi. Dilambuak cangkeh jo palo mungkin bak raso tak mengicok badan barang sua memuak juo. Diganang kolam detabik tahun baru kemamanciang. Di piaro itiak jo ayam musang banyak aku bermusim pokok kandang bilo kepulang. Pendeknya Ustaz. Bak taimba orang balak turut musuh tampak parui badan puang. Caka alun takui latibo pacah mental kecil orang kini. Tapi takana pituah guru tersabui di dalam kaji. Walau berisuak ke kiamat biarpun bumi kebalipek. Dijo seincek tanam jo itu wasiat Rasulullah. Anda dolai. Dia utang dia ansua mengkolan saya kakok dia awai mengko sudah. Maka dirambah sama nambah sawa di kisah sesok jaraminyo di lambang tanah kesamanya. Samisa undang dinantuo kehandai-handai di amudo.
Biar kerako da ulunya ko lai rajin menjunjungkan isu menjadi siliah pada. Asah lai satu babue indak bana dapat menuai manggatok kebuliah jo salibu dia orang. Dan pangka yakin juta wakal sabah jurilah di palabiah sinan letaknya tolong Tuhan. Di pada satu waktu hari Raba'a masa itu sedang rami orang di kampung bermulai tagak bayang-bayang tegele asa atu agaknya. Nampak lah oto Honda Civic mudia menuju rumah kami main bawi-baw kalason. Tapi di simpang mudia alaman oto tagak masih meranti. Tak kuat pintu tentang supir maranggang pintu belakang. Maku keluarlah surang anak muda. Awak gagah berkacumato kumis dan tidak labe ame rambut katu ombak berombak. Tangan suuk menjinjang kopor nang kida membimbang paja saruman bana aja papanya. Mayiriang pulo nan padusi bakaus sarawa lepis memakai jaket merah jambu laki sepatu tumik tinggi. Dari jauh inyolagala melambai-lambai dan padusi. Sialah orang yang datang ko apa mengkasih kedatangan. Sadang magisa-gisa mato tergagau amaknya di halaman balari selinda api menyonsong. Rupanya si Tini nanti coba pulang 100 suaminya. Ondeh tak. Sajua hati alang kapalang ngambak mandi di anak sungai. Raso diureh dia rimbo Tuhanlah saja nak ketahui. Sebab balah dia itu. Nyato ijua lai basaga kok lurah ada babatu. Taraso badan leba punyo. Itulah bunyi buah ratuk bisa lutangi kesyukuran. 3 malam inyo di rumah. Tarapak kato dek si Tini menantu satu membanakan. Mangko kami lebih pulang ya. Udah sebulan dapat cuti di kampung Indak Kalamong. Kepatang di Payakuwah di rumah baku anak-anak. Adapun mengkasih kepulangan selain malapeh ubek rindu. Ado rundiangan nambah setantang diri selindah. Daripada tinggal di kampung gilo ke sawah juga para. Biarlah paijo kami kuliah di Pekanbaru. Ko Allah tamai S1 isu karajo ditampe udah. Beko tansano dapat jodoh bangkalai kami menyudahkan. Menyalu pulos minantu. Katu minantu. Kami bawa amak sekali barangke sama Silinda istirahat sambil berubek. Lapuak di dalam tengah sawah kamilah ingin menyenangkan. Bayo menggi. Awak indak di lingkuang sambastan. Gagang je daun nantasaru tinggalah junjuang je nasibnya tampan kamasia di mata. Kok dipikir sepolong lalu Ustaz. Ngatu martabat mentalanya hilang nilai jadi suami. Bini awak kediangkunya sepatah haram jemu pakai kata sudah diberikannya. Jadi Maenggi tidak ikhlas. Dan mbak istilah anak muda kemastan, aku pasrah tapi tak rela. Ba mengko itu bana. Tansano amaknya ndak dilapih menyipak coki di babak babali awah penabangan leso tinaman diondoknya. Aiko rupanya. Dan pertama tagisi hati menantu gadang mulare mulaganyo nanare bisa nyelunggah. Dan kedua puluh Silinda nyusubarangkanlah takabe padi je daun baban awak nilipikuanya. Mangalah wak sebanang dabado. Daripada periwak pacah biarlah nasi ketunggang. Orang sabar kasihan Allah dinan bumi kita ketenggang. Alah sebulan lama wajalan. Ampiang kedua bulan panwah. Selama itu badan tinggal monyi rumah rang si kumbang. Taraso bana hino diri serupa labiang patah punco. Tagolek taguliang batang indak siapa nan bertanya. Anak jauh, bini pun jauh. Kemanakan haram menyilau urang kuliah yang masak bodoh. Tumbuak tanah dia awak surang sawa ayah mandikan diri. Kok litak resek lah tungku tekan tua idola bantah. Kau nak tahu jontua ngambu, caliaklah kayu mati tagak di tengah padang pasawangan sadang diampeh-ampeh badai. Daun gugua rantiang maranggeh batang mumuak urek tegan tuang buruang yang tidak inggok lain.
Kok rabah badan bakini busuk terbangkai dalam bilik. Sialah orang nang tahu antah kok langau hijau saja. Lah 2 pucuk surek melayang menyuruh amaknya pulang janjikan indak lama bana. Ndak lama sesudah itu datang balasan dari anak. Alamat Linda Pekanbaru bukan dari anak minantu. Aku beritahu. Ananda sudah kuliah di Unri bagian hukum. Bayar kos di Pekanbaru mohon restu dari ayah. Stantang jesure ayah menyuruh amak capek pulang. Sabar gak sabantayah menunggu udah jeruk ni. Beliau pai ke Juja sudah tu langsung ke Bali. Bulan muko baru balik amak maulih cucu-cucu. Mandangnya jawapan suwe, mangka hati bukan kapalang, berang tak kama dilacukan bangih pecampuan buati. Ko indak meninggang anak takwi menantu kata singguang, jo kawe dan minta pulang pilih cie antara dua, ibu jo cucu atau ibu jo laki. Bini hindak baparu ipe. Lah nyato suami tinggal surang nyomalala basanang-sanang. Dulu sapadi indak taranggang samyang alun tacarailah bangke ditinggalkannya. Awas kamu. Beko pulang sampai di rumah, den basuh jo katu-katu, den seso den singgang-singgang di sinan hatimu sanang. Lah nyato suami tinggal surang nyomalala basanang-sanang. Dulu sapadi indak taranggang samyang alun tacarailah bangke ditinggalkannya. Awas kamu. Beko pulang sampai di rumah, den basuh jo katu-katu, den seso den singgang-singgang di sinan hatimu sanang. Tapi di bulanan kabeh beliau tercogok turun oto, diantar cucu nan bujang anak Sitini nomor 2. Tapi mencaliak nan kanduang datang bani suruh berang tak jadi, hilang sugalo dendam lamo kasiah babaliak ke semulo. Bahasa bab mengkoba itu bukan pitunduk nanyo pakai atau alemu pasak lidah indak pulo takut jebini, tapi terkana pituah mama apulah buah pituahnya. Sepatah kaji besalisiah manga kok surau ditinggalkan, ujung jo pangkanan bagi sia buah di tengah dan tanggakan. Itu diambil dan terpikir. Adapun ibu-ibu rumah tangga sepantun lama mani kopi. Kau nak tahu di lama kopi, cuba tunggu sampai terdadak. Dialeh cangkia kerak sabuk sinan bana letak candunya berhimpun segala raso. Ijan bak manih-manih tabusan, makin kau juang makin nambah itu nan sama orang pentangkan. Konon beritu ambodanga tuturan orang cedek pandai. Sepanjang umur perkawinan dari pangka lapeh kau juang tabagi kepada 3 maso. Manolah maso nan 3. Pertamu maso kasih mengasiah. Kedua maso asah mahasah. Ketiga maso asuh mahasuah. Dan disabui maso mengasiah sajak nan dari akad nikah sampai menape anak surang. Siko manjulai bungo kasih bagalui sayang gaibo baranang dilawit cintu. Sepantun ombak di lautan, baguluang bakaja-kaja mahampih di bibir pantai berulang balik ke tengah. Jalin bajarume kai bakai bak pangarang, bacarai Allah di Muhammad sinan kok larak kasih sayang. Nan kedua masuk mahasah. Yaitu saja awak dipanggil ayah beliau diimbau mande inggo nayak minantu baru. Sikolah masuk kutikonyo bini ketampik bamu pakai laki kabakeh pengaduan bilai membilai keduanya. Ibarat tibo dioto, kok tekan tuak supir di muko tibo latih ngilu jopan yang sembah kemudi di sitokar. Giliran cingkariak sifat sintuang. Ban kampih patrik di pompa tali kipeh kan 2 sabalah kecuri ben kabu di Ambon sugirolah supir turun tangan batingkah orang nebaduo samsaro pasisia ujung pangka sauto orang menyumpah. Dan ketiga masuk akasuah
Sajak menggendong-gendong cucu babilang anak minantu sampai di pintu ajalulah. Masuk idui kasuah mengasuh. Dinalanya bimbing membimbing dinan kalam iri mairi sakatu waliak batimba. Itulah stan. 3 babak drama idui. Biasa orang menyebutkan saling asih, saling asah dan saling asuh. Maka sekarang ikut kini. Dia umur lai samuado jodoh pun berpanjang-panjang 3 babak kami jalani. Maso bakasiahlah talampau baranam hasia buah cinta. Maso bahasah letalape anak-anak tasubarangkan pasangan tangga dari kedua. Kini maso asuh mahasuah stan. Idui badua bakadurang pulang pokok cara menggalih. Walaupun baliak sapasang bukan segandi yang bak saisua umpamu balam dalam rimbo. Tapi caliak dek sultan anak kucing. Bagaluang tindiah bertindiah ganti menompang-nompang ngange cara yarasu kematian. Kasurau sama kasurau nampak surang nampak berdua. Adang bagalui maka luntun adang bercakap masih sange tajarak rain bauju. Itulah masuh-asuh mahasuh. Mananti palito padam basimpang di pintu kubur. 6 bulan bini di rumah. Tiba pasan dari Silinda mairiang pitih kaum kue amaknya disuruh datang. Sebab inyo kemalayakan kini masuk 9 bulan tinggal menanti kutikonya. Dek sayang ibu jo anak, dek sagan pakai menantu. Dilapeh malah bunuh kanduang betulak ke Kalimantan berpisah pulau kami dulu. Bamulo janji takkan lama. Tapi dek iko anak pertama alun nabeh maurih paja tepaso si nenek mengamehi. Tapi dimasuk ke menyabi beliau tercogok pulang. Alah-alah gadang nyuati babaliak darah ke muko bak lampu dituang minyak. Alun sudah besiang jolong si Agus pulo nambah pasan coiko bunyi sureknya. Segera bunda ke Medan si Ucok mau dikhitan kenduri di awal bulan. Manompang pulo pesan minantu, kami dah rindu sama mama. Tolong bawakan gulai rendang, keripik, sanjai balado, jangan lupa kerupuk jange ya mak. Lah bakiro pulo induk bare, babaliak ma inggi surang. Nan pai yati tak elok nan tinggal hati ndak sanang ayam mato ditinggadahkan. Sajak batulak dari kampung. Dietong-etongkan hari dibilang-bilangkan pakan. 3 bulan masuk kampe pulang pulau Siti Nurwaya gadang hati Datuk Maringgi. Kini kostan nyonya lah barangke pulau menuju ranah kota Bogor diminta si Pera minantu. Sebab mereka kepai ke Makkah serombongan barangke umroh. Anak berampek bertinggalkan ndak cukup pembantu saja neneknya nan kamahaswa. Sesuai janji samulo indak lama balik di Makkah amak Sudiro dipulangkan. Tapi lah 2 kali pulang padi kini mulai menjajah pulau beliau alun tercogok. Bangki Rabu wati marameh sumpah sarapah menggarutu. Anak duraku tak bebanak. Hanya tu awak mengarisiak masak tanak di badan surang indak jesia ke bayu. Amaknya di banam-banam awak disangku tunggu saja. Di dalam pada itu datang kabar dari Spera. Amak dijemput udah Hanif sekarang tinggal di Bekasi katanya dia memulangkan. Ya sudahlah, kata kalian lah. Ya, apa ketenggang diri ambo nan bak ayam merana itiak ditagah banyak sansarono dilapeh badan menangguangkan. Nangamenggi nak menurut. Lai tercito samupais tanurang pun kareh na membau tapi keribaakan. Awak indah di lingkuang sambah cara no datang ke mandehnya ayah barangi lada ulu. Nyampang terturi si burangsang tan lupo martabat jadi bapak dan tumpala anak menantu. Kami nan usah dipisahkan nak gadang doso kalian tangguang. Sebab di masa betua-tua bini keganti maneh kanduang tampe mengadu sakit sanang gantuangan batin jesumange. Dan bak misah kabui jegunuang umpamu ayah dengan ikan tampan melarai keduanya.
Usah kami dibanangkokan na ijan layah disisojo eloklah racun kalian bari. Saki nak saki. Padi harasonyo bajauhan baaban lagi ni sakinyo. Cabuilah kuku dari daki yang parah kan nasam limo kapeh terumuak lagi aja batin. Iswa kok sampai umur panjang. Tanggung rasaikan dek kalian sinan ke saya maananya taga dek senja mengatakan. Mangko ba itu ketua ayah. Nyampang tibongi lu jawapan yang tumbuh sakit talata. Tak dan rela disingkuh orang pantang siapun menjamah. Antah ku amak kalian surang nalain buliah dan harapkan. Janganlah dinilai badan kami nan bak saunggok tulang lapuk batungkuh bijangit masyarakat. Jangan nak, jangan. Tapi kami ko bahati bajantung baraso berperasaan silaturahim salamunya. Syalialah lampu starongkiang habis minyak menjalang pudua. Sementara aja alun padam. Agak sesinga dua singa nyalo apinya menggabubu baru kalau hilang cair. Itu kacontoh jo ibarat barito saya badan kami tanyalah orangnya marah saya. Di pada suatu malam sesudah sembahyang Isya, sadang di dapur patanaan gilo mahambuh-hambuh baro teraso lain hawa badan. Angok sasa kepala sakit batuak tibu paluh barombak pasandian rasul ketangga berputah cando bumialah. Lalu diresek minyak angin dibawa lalu bakalumun padan paneh teraso dingin. Dicoba mengana-ngana. Apalah sebab karanonyo? Mungkin kau terlampau pantang atau tetagu aja tersapu. Rupanya Ustaz, dek talek makan. Di barak karajo tangguang pulangnya baru jan-hujan kini ke badan mulai. Malam semakin lari. Di luar angin baribu hujan turun darok badarok bunyi keruntuah atau rumah. Walau batungkuih kain sau batimbun sugalo bantah baju balampih luar dalam. Namun dinginnya Allahu Rabi nan bak dirau ambun jantan membaku darah di pembuluh. Ya Allah, ya Tuhanku, sakit kah engkau bakadukan. Awih kamalah minta ayah ubek jauh panawa jauh kabanta saja dikeluarkan. Di luar hujan makin labek, guruah kilek sabuang menyabuang. Sekali patuh menembak rasul malaikat nama hayat pai menjapui badan diri. Datanglah wahai Israel. Cabui angok dan kini juga buang-buang bawalah kehadiran. Nyawa nak pulang kenan punya dunia lahirlah ditinggalkan nak lapih sesak di dunia. La ilaha illallah ghufranaka rabbana wa ilaikal masyir. Hanyutlah badan masu itu, hanyut dan tidak pemuaru. Raso dibuai bunga ombak melayang di saluangin membumbuang di balik awan. Kalam piciang alam sabalik sunyi bagaikan dalam gua indah suatu nan badatia. Diresek-resek kalang ulu, dirabu-rabu tepi dindiang. Nyato di balik papan salai bakocong yo kain putih membantah tanah sebingkah. Astagfirullah. Dalam lahat malah kironyo ikulah kubur namokan alam barzah kata kaji. Oh Tuhan, kok tiba sudi joda awah tanyo jualah ke dijawab. Dosolah banyak tepabuek tampan kalondong kenaraku. Dalam cameh rusuh tegamong diri baraso entah dima. Maka tadanga ayam bakukuk sayuk-sayuk tabuh badun-dun mair yang abang di musaji. Sinalah baru kesayahnya Ustaz. Angok taraso turun naik kulit nalai angik juo alun mati malakirunyo. Alhamdulillah. Maha suci engkau ya Allah. Zat nan maiduikan barangan mati, nan mematikan barangan hidup. Subhanallah.
Walau damam tak barek bana sepakan ditampek tidua. Namun ulah dek gampu nang sadaro, tunggak condong sandila rata maranggang sambungan paran. Dilihat kasau lah cahaya, dipandang atuk lah tirih lantai patah jari olah tua. Dindiang nan indak elok lai tinggal nanti rabah saja. Dia lah lama indak keluar, pintu jendela indak tersingkuk. Maku mencogok mama rumah mengilau badan dalam sakit sekadar tanyo-tanyo. Tapi dalam batawa baracuni kato terserak nama luko sakitnya kerangkai jantung. Cuiko kata bayu. Nampaknya Mandesi Tini kalamu dirantau orang anaknya ingin menyenangkan. Mungkin salamu itu pulau rumah kosong indak baunya. Masya Allah. Ya Tuhanku, rumah kosong. Jadi, nan mau nyi salamu. Oh, indak manusia malah ke badan. Yolah kalau itu. Kecek salayang awak paham arif jauh-jauh kata bayang ujud manusia mau kironya. Iyo pulo tu mah gerangan. Bingung lah bana indu ayam. Lanyato sangka tak batalua mangalah maharam jo elok cari kandang lain. Artinya menyuruh pindah stad. Ndak boleh. Tarago indak pikir panjang. Lalu dibungkuih kain ditet yang dijujuang lepiak gebanta barara ke surau tinggal. Terima kasih mama rumah, abulah tabang dari tungguan. 3 hari di rumah baru maunyi pondok derita di surau tinggal tak berbiliat. Delok ado bacacek, kok buruak ado imbuahnya. Atu, tanang terasa tinggal sikos tan mindak siapu kemanggaduh entah kok rangi cekapindiang. Ayam pia semua pundake aman selesai beribadah sayu menjulai tepi bandar. Alhamdulillah. Bisuannya datang Cisanti kemanakan mempaliang bonsu rumah gadang ini menunggu. Sangkuati lai menjindiang kok pisang agak sence atau kue agak sesai timbakau agak sejujut haram stan. Dak doh. Tapi tapu juga ketinangku. Elok tutuannya bakai mama rasulai badat kepunyo. Katanya. Manga mama tinggal di siko malu ambo jurang kampung. Tomelah balik pulang mak. Kita kan lai ada rumah indak sarikat jurang lain. Ngampang kok sagan jeminan tu dapua gadang barando lapang pilih di mama ke-7. Ondestan. Mbak pujua pegadang tangi. Ibarat memakan salak medan gomah. Di Kuba elok ruangnya putih bakilek rencak roman raso kesajuak lapiawi. Tapi pangka manih ujungnya kali tinggal di dapur dan tepi kia. Biarlah risiko saja kan. Sanang mama tinggal di surau. Terima kasih. Lalu disambung dia beliau. Kok ketinggal mama di siko rancaklah bugi hambo simpan cincin saratul lagi tangan takui awak di maliang orang. Oh baik itu. Yola santi yang kau piak. Siamai baladang kape sama candonyo para lado. Di langit kau lalu linteh mama di balik itu pulau. Sajak sehari 2 nangko hati dan sama ibu sepici yang ngaram telalokan. Para siang di pagi cako dalam nalalok-lalok ayam tibola mimpi jorasian. Rasanya gigi dan tangga. Padahal lala mompong nan tinggal tunggu garaman di biasa rupa gule jange. Aku lah tak mimpi. Apa sekadar bunga lalu atau tidak mungkin. Itu ubilih namandayu bisian setan tu agaknya. Selesai sembahyang asa diminum kopi seduduk, maka dibaca malah surat nan datang dari si Beni. Ikusi. Ayah mohon bersabar. Bunda sudah tiada. 3 hari lama dirawat
meninggal di rumah sakit. Mak jatuh di kamar mandi mendapat serangan jantung, tidak sadar sampai berpulang. Tolong kabarkan ke famili. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Kullun nafsin dha'iqatul maut. Harta Allah pulang ke Allah, dari tanah balik ke tanah. Selamat jalan dia. Untung engkau ala batantu, untung kamu Allah malam. Tunggulah di penantian. Allah maghfirlah warhamha wa'afihi wa'fu anha. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftina ba'daha waghfir lana walaha. Amin. Setiap orang nan lalu menyilau ke surau usang ditampe mainggi tinggal paragam ayam koyo. Ado mencali aja sudi matu malengah membuang muko. Ado bak cando melecehkan mahino memandang rendah. Lai pulo menaruh ibu bayangan saja hanya kesian. Barangkali orang menilai amboko korban adik Minang. Orang Sumando ate tunggu guyah duduk di rumah gadang inggo bak laki-laki kanji. Indak. Ada indak salah. Adapun Sumando di Minangkabau bak tamu orang menumpang itu basangku jo pusako stang. Bukan fungsinya di rumah tangga sebagai suami laki orang ataupun bapak anak-anak. Barangkali ada puluh nan menyangko kemana kenambu buru angkuah kejam indak bepari lipek sampai hati membuang mama tercampak di surau tingkah. Indah. Iko kanda ati dan surang bukan salah pihak si Santi. Sebab harato di rumah gadang nyatu hak miyak kemanakan mama pantang menyentuhnya. Baitu barih balabe saratu cupak gentang adai. Setantang anak-anak nantak membalu orang gaeknya sebagai suruh jugamu. Biarlah ambo rilakan. Ikhlas tawakal menarimu. Ambo nan tidak sabui singkok konon menuntut jarih payah mahasuah mengadangkannya. Itu sifatnya kan ibadah stan. Tugas bapak kepada anak. Bukan bantu utang piutang atau semisal pagang gadai memberi harap kembali. Ampun. Talapeh ambo tentang itu. Nyampang ke utang dek mereka indak tawaya sapanuahnya. Kepada Allah ambo memohon. Tolonglah ridha maaf engkau ya Allah. Ampuni anak-anak ambo. Lapehkan mereka dari dosa. Amin. Amin ya mujibus sa'ilin. Pun itu terhadap istri. Walaupun beliau mencayahkan indak membayar tanggung jawab sebagai kembalan dek suami. Demi Allah, demi Muhammad ambo maafkan. Bukanlah salah dek beliau taga di pasu keadaan. Karih tapacik dek pendeka, bulang terpegang dek juaro kekuasaan di tangan anak. Ambo paham itu. Sehingga kami berpisah berceraikan kasihan sayang jarak jauh samiang berpantang lupa. Dek kayo Allah Ta'ala turunlah kasih rahimnya. Dalam sakit panawatibo hari hujan payung tekambang. Aduh sahur dek pajoron. Mencari warganya mandarita bak sabuk ditunggu ayah tercampak terpuang-puang. Maka petindak malah beliau membawa ke rumah panti jompo orang menyabut. Sinan sugalo orang bangkeh, lansia atau manula, nantalantar indak tauwih bansai tiado bapiawang ditampuang di rumah panti. Adapun panti sosial nangko bernama Tresna Wedari Sabaina Naluh di bawah naungan Pembinaan Dinas Sosial Provinsi. Letaknya di Sicincin Kabupaten Padang Pariaman. Satu kompleks hunian permanen di atas tanah 2 hektar dengan kapasitas 124 kamar. Kini dihuni 110 anggota, 60 laki-laki, 50 perempuan. Kamari yang boleh dimasukkan.
Di panti tauruh kalangkapan, sugalo tahunan ado. Minum jo makan tersedia beragam sambat tiap hari. Kain baju tinggal berasiah pakaian tinggal memilih sakit berdotor ke maube. Ado sarana olahraga, langkuk batipi bahiburan bamusik cukup baragai. Didikan amal jo ibadah sembayang berkaum-kaum ceramah setiap minggu. Pendeknya mewah baka cukupan stan sadonyo cukup tersedia tak kama kepailai. Sabana sanang di siko laya jabatin samparono rasul di alam kanak-kanak. Kini kau Ustaz, kucing tua merumuk-rumuk indak lai diam di tungku memilih siso susu rimah. Tapi lalu rikas walambui basau selimut tawa alun litak nasi tahekap. Iduk samisa ayam negeri. Ayah cukup dadak melimpah asah maku lekik suntik kandang barasiah pagi patang. Nak berjamu cahaya masuk kok malam balampu neon tinggal mengisi-ngisi dulu. Ikulah nikmat merdeka jasa pemimpin dahulu. Alhamdulillah, syukurilah, terima kasih ke pemerintah. Tapi ada yang kurang jesta. Tunggu. Kasih sayang. Kasih jo sayang nanusali bukan cinta basarayo kan ibu sehingga dia kateh. Bukan itu. Tapi nan ba ayam kasih kata luar. Dia menanggung maharami batanggang awi jolapa begaluang di dalam sangka. Satapak aramnya baranjak sampai menatih jadi anak. Walaupun nitiak ditatehkan sayang dan tidak perubahan kata be ituri ejo. Itu nan maha di dunia kostan. Sari boleh larang besuo antah kok mandehkan duang saja. Allahu Akbar. Masuk itu malam Jumat. Sebagaimana biasanya separampe malam ke subuh ambo pun bangun dari tidur pai kaya mambe ulwa. Tiba balik di kamar sajadah lalu dibantangkan sengaja salat tahajud. Terkalu mangkik takbir mandanyui ditantang jatuh sakit menjala betang tubuh. Tampan karangkah runggo dadu. Panjang tibo letih terasu baputa-puta pancalian tulang megigi abak kalara. Tapi sembahyang ditarikan. Tapaso tagak berdiri sampai salam 2 rakaat. Astagfirullah. Ganjia bana sekali nangko rasu keputuh teliangu badan layu habis kudare. Dijambo malah angin digosokkan ke batang tubuh. Sajak lia lepeh ke dadu, ke paru sebalik pinggang, ke pahu sampai ke bawah setitiak di lidah. Sesudah menanti 5 menit, lahi terasa agak ringan. Lalu taruh sembayang balik, dek tagak guyah agak oleang sembayang saja sampai duduk. Allahu Akbar. Di waktu sujud kedua, ambo tertungkui ke sajadah. Capek-capek memberi salam, tak putih salat bersiko. Dibawa menggolek menyelantang, diambil anguk dan salasai, rasanya sama kilat. Ya Tuhan, ya Rabbi, apakah kini kutikonya Engkau memanggil aku ya Allah? Aku rela, aku ikhlas. Silakan. La ilaha illallah, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Sadang menganang-ngana diri menanti garak takadia. Saya tadanga orang azan mairiang suara kamai. Aku dikumpu asugalu dayo dihimpunku dari badan. Begantuang ke tepi ranjang ambo pun tagak usinsu. Tak tahu. Taruh melangkah cie-cie di ulu alun lelape sembayang saja dalam duduk. Rakaat pertama kuat. Rakaat kedua babaliak panjang. Taruh salam. Situlah ambo tahampeh
tatungkui ke tempat sujud. Subhanallah. Alam nangko kalam kabui karaku ngantara sokariang awih nanti tak tekatokan. Antah pula yang terjadi sakit barang suaran hilang. Angga rado kemudian habis sama sekali. Kini mandanyui diampu kaki rasonyo agak angin. Tapi angin supiro ketatahan. Sementara itu nan angin taruh manjala juo kabati kapau kaparu. Kinilah tiba tentang dadu mendaki ke batang lihia. Tahu-tahu dalam pandangan kalam tadi nampak setitik cahaya tarang, tampaknya jauh entah di mana. Makin lama semakin jale. Ada orang membimbing ngambo berbaju segala putih, jubahnya maleo tanah, pai menjalang menuju cahaya. Berjalan juga, berjalan makin mendaki. Angok lesesak cie-cie, namun berjalan tak berhenti. Taruh berjalan juga. Sampai tagamang terdayu alai tarau jatuh ke lubang, masuk ke liang juga dalam. Kini luluh melayang-layang, mana dia membumbuang, malayo marapuang, terus, jauh, terus, antah dima, ndak bauju. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah nama Abdullah Raja Mengkuto, umur 83 tahun, suku Caniago. Disemayamkan di rumah duka panti sosial Sabainan Alwi, dimakamkan ba'da salat Jumat. Sekian agar dimaklumi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.